Çünkü trigeminal sinirin nükleusları beyin sapında en fazla yer kaplayan nükleuslar. Yani diğer kraniyal sinirler bu kadar yer kaplamıyor. Bundan bahsetmiştik. Şimdi buradan afferent uyarı trigeminal mezensefalik çekirdeğe geliyor ve spinal trigeminal çekirdeğe geliyor. Yani bruksizmle ortaya çıkan anormal uyarı beyin sapına iletildiğinde beyin sapındaki geniş alanda bu etki oluşuyor. Ama şöyle söyleyeyim, şurada vagus var. Vestibülokoklear sinirimiz var. Aksesuar sinirimiz var. Glossofaranjiyal sinirimiz var. Şimdi bruksizmle afferent uyarı beyin sapına geldi. Trigeminal sinir nükleusları beyin sapında en fazla yer kaplayan nükleuslar. Etki beyin sapında birçok alanı etkiledi, buradaki bruksizmin oluşturduğu etki ve diğer kraniyal sinirler de bundan etkilenecek. Şimdi vagusun etkilenmesiyle ritim sorunları ve iç organ problemleri, abdominal ağrı gibi şikayetler, 11. kraniyal sinirin etkilenmesiyle SKM, trapez kasında ağrı, spazm, vestibülokoklear sinirin etkilenmesiyle vertigo, işitme problemleri etkilendiği için yine ritim problemleri ortaya çıkacak. Şimdi ayrıca bu etki trigeminotalamik yolla talamusa gidecek. Bundan duysal korteks, talamustan duysal kortekse bilgi gidecek. Aynı zamanda limbik sisteme bilgi gidecek. Burada en çok bizi etkileyecek olan yapı amigdala. Şimdi amigdala hem stresle burada etkilenecek hem de bu bruksizmin oluşturduğu etkiyle. Daha sonra amigdaladan önemli olan motor nükleusa, yani motor çekirdeğe inen 2 tane yolumuz var. Burada görüyorsunuz. Önemli olanı CEA-RFP yolu. Bu yolu GABA ile çalışıyor bu yol. GABA miktarı azaldığı için amigdala motor çekirdekte anormal bir uyarı yapacak. Ve bu motor çekirdekteki uyarıyla birlikte çiğneme kaslarında aktivasyon daha da artacak. Yani